Յարգելի հայրենակիցներ, կը ողջունենք ձեզ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով, ուրախ ենք ձեզ վերագտնելու այս օրհնաբեր ժամին։ Երեք շաբաթ բացակայութենէն յետոյ կը միաբանուինք իրար հետ Տիրոջ խօսքը սերտելու, իրար հետ Աստուած պաշտելու, փառաբանելու, ուրեմն մի քանի վայրկեաններէն պիտի վերագտնենք իրար, անոնք որ կը հետեւին մեզ Facebook-ի վրայ եւ տարբեր տեղեր, կանչեցէք եւ ձեր բարեկամները, ընտանիքի անդամները, սիրելիները, այստեղ թող գան, մի քանի վայրկեաններէն պիտի վերագտնենք իրար օրհնաբեր ժամի համար։ Մինչ երկու վայրկեանէն։ Սքանչելի, խորհրդական, յաւիտենականութեան Հայր։ Սքանչելի, խորհրդական, յաւիտենականութեան Հայր, խաղաղութեան իշխան, ով հզօր Աստուած, քո արքայութիւն չունի սահման։ Բարձր է քո անունը բոլոր անուններից, զօրութիւնից տէրութիւններից։ Յաւիտեանց յաւիտենից թագաւորելու ես, Տէր տէրաց։ Յաւիտեանց յաւիտենից թագաւորելու ես, Տէր տէրաց։ Թշնամութիւնը քանդեց, Հօր հետ մեզ հաշտեցրեց, իր արդարութիւնը մեզ տուեց։ Ամէն ծունկ թող ցրուի, ամէն լեզու դաւանի։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, Մեսիա մեր հզօր։ Թշնամութիւնը քանդեց, Հօր հետ մեզ հաշտեցրեց, իր արդարութիւնը մեզ տուեց։ Ամէն ծունկ թող ցրուի, ամէն լեզու դաւանի։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, Մեսիա մեր հզօր։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, Մեսիա մեր հզօր։ Փառաւորուի Երրորդութեան Աստուածը, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին։ Բարի եկաք, սիրելի քոյր, եղբայրներ, այս օրհնաբեր ժամերուն մէջ, որ կը վերագտնենք իրար Տիրոջ խօսքին շուրջ, իրար հետ այս ուղիղ եթեր հաղորդակցութեան ընթացքին։ Աստուած առատապէս օրհնէ ձեզ։ Երեք շաբաթ բացակայութենէն յետոյ, Հայաստան ծառայութիւն, Լիբանանի ծառայութենէն յետոյ կը վերագտնենք մեր այս չորեքշաբթի օրուայ ուղիղ եթերները։ Աստուած առատապէս օրհնէ բոլորիդ։ Բարի եկաք, որտեղէն որ կը միանաք, որ քաղաքներէն, որ երկիրներէն որ կը միանաք, կը ողջունենք Լիբանանի քոյր եղբայրներ, որ կը միանան մեզ, Հայաստանէն միացողներ կան, տարբեր Եւրոպայի երկիրներէն, արաբական երկիրներէն, Ամերիկայէն եւ Աւստրալիայէն նաեւ միացողներ կան։ Աշխարհի չորս կողմէն մեզ կը միանան, Աստուած օրհնէ։ Կը ողջունենք նաեւ ICFN-ի Լոս Անջելեսի հեռուստակայանը, որ կը սփռէ այս ուղիղ եթերը ուղիղ իրենց կայանով։ Աստուած օրհնէ, մենք ուրախ ենք իրար գտնելու, վերագտնելու, կրնաք ձեր ամէնները, ալելույաները, ինչպէս միշտ, գրել ուղիղ եթերի վրայ, Facebook-ով, եւ մենք կ'ուզենք յառաջ երթալ Տիրոջ խօսքին մէջ։ Փառաւորուի Տէրը, իսկապէս ուրախ ենք, որ Տէրը մեզ պահեց այս օրերուն, այս շաբաթներուն, պահեց, որ իր խօսքը շարունակենք տարածել, պահեց, որ իր խօսքը շարունակենք ապրիլ, պահեց, որ իր խօսքով մենք պատրաստուինք Յիսուս Քրիստոսի երկրորդ գալստեան։ Այո, անոր համար է, որ դու պահուած ես, պահուած ես, որպէսզի պատրաստուիս Տէր Յիսուս Քրիստոսի հանդիպելու, իր խօսքին մէջ հաստատ ըլլալու եւ իր խօսքը տարածելու քու չորս կողմիններուդ։ Անոր համար Տէրը պահած է քեզ այս օրերուն։ Դժուարութիւններէն կ'անցնինք, այո, նեղութիւններ, այո, բայց Տէրը կը պահէ։ Եթէ Տէրը կը պահէ, ըսել է, որ Տէրը նպատակ ունի քեզի եւ ինծի համար։ Օրհնեալ ըլլայ իր սուրբ անունը։ Հալելույա։ Փառաւորուի Տէրը։ Սաղմոս 82։ Միասին կարդանք մի քանի համարներ, Սաղմոս 82, որմէ վերջը քիչ յետոյ պիտի սկսինք մեր Պետրոսի 4-րդ գլխու 6-րդ համարի սկսեալ, 7-րդ համարէն սկսեալ մեր սերտողութիւնները։ Նայեցէք, Սաղմոս 82-ն ինչ կ'ըսէ։ Աստուած կայնած է աստուածային ժողովին մէջ, աստուածներուն մէջ դատաստան կը տեսնէ։ Մինչեւ ե՞րբ անիրաւութեամբ պիտի դատէք ու ամբարիշտներուն աչառութիւն պիտի ընէք։ Արդար դատաստան ըրէք աղքատին եւ որբին, խեղճին եւ չքաւորին իրաւունքը պաշտպանեցէք։ Փրկեցէք աղքատը եւ տնանկը, ամբարիշտներուն ձեռքէն ազատեցէք զանոնք։ Քիչ մը վար կ'ըսէ. «Ելի՛ր, ով Աստուած, դատէ երկիրը, վասն զի բոլոր ազգերը քեզի կը պատկանին»։ Այս Սաղմոսը կը հաստատէ Աստուծոյ գերիշխանութիւնը, թէ Աստուած ամէն ազգերուն ներքին եւ արտաքին հարցերուն հետ կը զբաղուի։ Եւ այո, դատաստանի նստած է եւ պիտի դատէ արդարութիւնով ամէն ազգ, ամէն պետութիւն, ամէն իշխանութիւն, ամէն ով որ իշխանութեան վրայ է եւ իր դատաստանը մաքուր եւ արդար չըներ, Աստուած այդ մարդէն հաշիւ պիտի պահանջէ։ Անոր համար կ'ըսէ, այստեղ Աստուած նստած է։ Եբրայերէն թարգմանութիւնը կ'ըսէ, Աստուած նստած է դատաւորութեան մէջ, դատաստանի մէջ, դատաւորներու հետ, եւ Աստուած իր դատը կ'ընէ, իր արդար դատը այսօր կը պահանջէ։ Այո, շատ բաներ անարդարութիւն եղած են, գոնէ մեր պատմութեան մէջ, մեր հայ ազգի պատմութեան մէջ, մեր ընտանիքներուն մէջ երբեմն, մեր անձին մէջ երբեմն, մեր յարաբերութիւններուն մէջ անարդարութիւն շատ կայ։ Այսօր կը տեսնենք երկիրներ, քաղաքներ, պետութիւններ, ինչ սխալ որոշումներ կ'առնեն, անձնակեդրոն որոշումներ, իրենց անձնական շահերը այսօր շահելով շատեր կը վազեն իրենց անձնական փառքին համար։ Բայց այստեղ այս համարը մեզի կը սորվեցնէ, Սաղմոս 82-ն, որ Աստուած արդար դատաստան պիտի ընէ։ Եւ մենք, իր զաւակները, կանչուած ենք Աստուծոյ վստահելու, Աստուծոյ արդար դատաստանին վստահելու։ Կանչուած ենք, ինչպէս այստեղ, մեր ձայնը բարձրացնելու եւ ըսելու. «Ով Աստուած, բոլոր ազգերը քեզ կը պատկանին, դուն արդար դատաստան ըրէ»։ Այո, բոլոր ազգերը Տիրոջը կը պատկանին։ Դուն ալ Տիրոջը կը պատկանիս, մենք ալ Տիրոջը կը պատկանինք։ Անոր համար աւելի լաւ է արդար Տիրոջ առջեւ կայնինք եւ խոնարհինք, արդար Տիրոջ առջեւ մեր գլուխերը խոնարհեցնենք, արդար Տիրոջ առջեւ մենք խոնարհինք եւ իր խօսքին համաձայն քայլենք։ Արդար Աստուած, այո, կը սպասէ մեզմէ, որ մենք խոնարհինք իր արդարութեանը եւ իր խօսքին համաձայն ապրինք, ոչ թէ մեր անձնական շահերը փնտռելով, այլ իր փառքը եւ իր կամքը։ Օրհնեալ ըլլայ երրորդութեան մեր Աստուածը, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին։ Հալելույա։ Եկէք աղօթենք։ Յիսուս Քրիստոսի անունով, Հայր, կը մօտենանք քեզ։ Դու արդար Աստուած, ճշմարիտ դատաւոր։ Կը վստահինք քեզի։ Կը միանանք քո խօսքին եւ կ'ըսենք. «Տէր, դու ես արդարը, մեզ ներէ եւ մաքրէ, մեզ արդարութեան ճամբուն մէջ սորվեցուր ապրեցնել»։ Եւ անոնք, որ այսօր ունկնդիրներ, որ կը հետեւին մեզ, իրենց կեանքը, իրենց ներքինը, արտաքինը մաքրես եւ սրբես։ Դու ճշմարիտ Աստուած ես, արդարութիւն կատարեցիր Յիսուս Քրիստոսը ուղարկելով, որպէսզի ամէն անարդարներուն մաքրես եւ սրբես եւ արդարութեան արժանացնես։ Օրհնելով օրհնէ եւ փրկէ, փրկէ, Տէր, ինկածները այսօր, տկարները, մինակները, ողորմութիւն ըրէ, ով Տէր, այն բոլորին, որ այսօր քեզի կարիք ունին։ Մենք կ'աղօթենք այսօր բոլորին, որ քեզի կարիք ունին, ֆիզիքական հարցի մէջ, ֆինանսական հարցի մէջ, յարաբերական հարցի մէջ, թող ամէն մէկս խոնարհինք քու առջեւ եւ յանձնուինք քեզ կատարեալ ձեւով, քանզի քեզի կը վայելէ հիմա եւ միշտ յաւիտեան փառքը, պատիւը եւ օրհնութիւնը։ Հալելույա։ Ամէն, ամէն եւ ամէն։ Տէրը օրհնէ, սիրելի քոյր, եղբայրներ։ Եկէք աղօթենք այս երգը, որ կ'ըսէ. «Թող հոգիդ իջնի մեր վրայ», որպէսզի մեր սիրտը բացուի քեզ պաշտելու, փառաւորելու։ Գիտէք, երբ Աստուծոյ Սուրբ Հոգին չգործեր իմ մէջ, քո մէջ, մենք չենք հասկնար աստուածային բաներ, մենք չենք կրնար իմանալ եւ ճաշակել աստուածայինը։ Թող Աստուծոյ Սուրբ Հոգին հիմա իջնի, ուր որ ես դու, քո եղած տեղդ, քո տունիդ մէջ։ Այսօր այս եթերով Աստուծոյ Հոգին թող գործի քո կեանքիդ մէջ, քո էութեան մէջ, որպէսզի լեցուած Տիրոջմով հրաշքները տեսնաս, վայելես եւ քայլես Տիրոջ օրհնութեան մէջ։ Այս երգէն վերջ կը վերագտնենք իրար։ Ուրեմն, ինչպէս ըսի, Առաջին Պետրոս 4-րդ գլուխ, 7-րդ համարէն պիտի սկսինք սերտելու, պատրաստուած եկէք։ Մի քանի վայրկեանէն այս երգին փառաբանութեան ընթացքին պատրաստուինք Տիրոջը խօսքը սերտելու։ Թագաւոր, փառաբանող ամբողջ սրտով։ Քեզ եմ ձգտում, ես փնտռում, Յիսուս, թող փառքդ իջնի, իջնի իմ վրայ։ Բարձրացնում եմ ձեռքերս դէպի վեր, շնորհակալ եմ, իմ Հայր, իմ Սէր։ Փափաքում եմ ներկայութիւն, Յիսուս, թող փառքդ իջնի, իջնի իմ վրայ։ Թող հոգիդ իջնի, Տէր, թող հոգիդ իջնի, Տէր, հալելույա, իմ վրայ։ Թող հոգիդ իջնի, Տէր, թող հոգիդ իջնի, Տէր, հալելույա, իմ վրայ, իմ վրայ։ Ով Սուրբ Հոգի, իջնի իմ վրայ։ Ամէն, ամէն եւ ամէն, թող Սուրբ Հոգին լեցնէ մեզ բոլորիս։ Իր սուրբ ներկայութիւնով անոնք, որ վերստին ծնուած են մեր մէջ, լեցուի Սուրբ Հոգիի կրակով։ Եւ անոնք, որ դեռ ապաշխարած չեն եւ Սուրբ Հոգին չեն ստացած, այս րոպէին թող Սուրբ Հոգին քեզ այցելէ, որպէսզի խոնարհուիս եւ ապաշխարես, ընդունես Տէր Յիսուս Քրիստոսը իբր քո Տէրը, քո Փրկիչը, ընդունես Յիսուս Քրիստոսը հետեւելու, նուիրուելու եւ ծառայելու իրեն։ Այո, փառք, փառք Տիրոջը, որ այսօր դեռ շնորհք կ'ընէ Տէրը քեզ, որ լսես իր խօսքը, մաքրուելու նպատակով, փոխուելու նպատակով, Յիսուս Քրիստոսի նմանուելու նպատակով։ Այո, Տէրը մեզ պիտի ամէն մէկուս կոչ ընէ, թէ մենք որքան Տէր Յիսուս Քրիստոսի խօսքին հնազանդեցանք եւ լսեցինք։ Թող այսօր ըլլայ քո վերստին ծնունդի օրը, այսօր ըլլայ նուիրման օրը քեզի, այսօր ըլլայ քեզի համար յանձնուելու օրը, վստահելու օրը եւ որոշելու, որ Յիսուս Քրիստոս դառնայ քո թագաւորը, քո առաջինը, որուն պիտի հետեւիս քո ամբողջ ուժով, եւ Սուրբ Հոգին պիտի օգնէ քեզ անպայման։ Իրեն ըլլայ փառքը միշտ եւ յաւիտեան։ Հալելույա։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, ահաւասիկ կը շարունակենք Առաջին Պետրոս 4-րդ գլուխ, համար 7-էն սկսեալ, գեղեցիկ ձեւով Պետրոս առաքեալը եկեղեցիին ներքին հարցերու մասին կը խօսի, գեղեցիկ ձեւով կը խօսի նաեւ, թէ ինչպէս հաւատքի մարդիկ կանչուած են դժբախտաբար կամ բարեբախտաբար, տառապանքներէ եւ դժուարութիւններէ անցնելով, պահեն իրենց հաւատքը հաւատարիմ Աստուծոյ խօսքին վրայ։ Այսօր, սիրելի քոյր, եղբայրներ, աշխարհի չորս կողմի չակերտեալ ըսեմ հաւատացեալները յարատեւ չեն իրենց հաւատքի խօսքի վրայ, յարատեւ չեն իրենց նուիրման վրայ, իրենց դաւանանքի վրայ։ Ամէն օր աջ եւ ձախ կը վազեն, տարբեր հարցերով զբաղուած, տարբեր նեղութիւններու մէջէն անցած, կը մոռնան, թէ ինչ է իրենց հաւատքի հիմքը։ Պետրոս առաքեալ եւ ամբողջ Նոր Կտակարանը մեզ կը սորվեցնէ, թէ ճշմարիտ հաւատացեալը հաստատ է Յիսուս Քրիստոսի խօսքի վրայ, հաստատ է Տիրոջ սիրոյ մէջ, հաստատ է Սուրբ Հոգիի զօրութեամբ քայլելու այն ճշմարիտ, արդար, մաքուր կեանքը Յիսուսի նման այս աշխարհին մէջ։ Մենք կրօնականներ չենք, մենք կրօնքը հետեւորդներ չենք, մենք այս եւ այն կազմակերպութիւնները հետեւորդներ չենք, մենք կ'ուզենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի անձին եւ խօսքին հետեւիլ միայն։ Դարերու ընթացքին այս պատմութիւնը, աւելի այս պայքարը մղուած է։ Դարերու ընթացքին, երբ սկսաւ եկեղեցին հիմնուիլ իբր հաստատութիւն, իբր երբեմն պետական հաստատութիւն, այդտեղ կորսնցուց եկեղեցին աստուածային ճշմարիտ խօսքի զօրութիւնը եւ դարձաւ կազմակերպիչ, կազմակերպչական հաստատութիւն։ Բայց, սիրելի քոյր, եղբայր, կոչ կ'ընեմ քեզի, որ դուն պիտի նայիս Յիսուսին, Յիսուսն է քո միակ նպատակը։ Եթէ մենք քրիստոնեայ կը կոչուինք, քիչ յետոյ պիտի կարդանք ատոր մասին, մենք Քրիստոսի հիմքի վրայ պիտի մնանք եւ ոչ թէ մարդակեդրոն կամ մարդոցմէ ստեղծուած ծիսաբանութիւններ, գաղափարներ, վարդապետութիւններ, ուսումնասիրութիւններ, ինչ որ այսօր կը տեսնենք աշխարհի չորս կողմը տարածուած տարբեր միջավայրերու մէջ, տարբեր կազմակերպութիւններու մէջ, տարբեր ազգերու մէջ, մարդը կ'ուզէ առաջ ելլել։ Կարծէք մարդը կ'ուզէ Քրիստոսէն առաջ անցնիլ։ Անոր համար, սիրելիս, դուն եւ ես կանչուած ենք ճշմարիտ հաւատքի մարդ ըլլալով, կանչուած ենք մենք Տիրոջ խօսքին մէջ կատարեալ հաստատուիլ։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Պետրոս եկեղեցիին։ Եկեղեցին, ինչպէս միշտ կ'ըսեմ, այդ հաւաքոյթն է, այդ միաբանութիւնն է այն մարդկանց, որոնք կը սիրեն Յիսուսը, փրկուած են Յիսուսով եւ կ'ուզեն ծառայել Յիսուսի։ Այդ է եկեղեցին, որ Սուրբ Գիրքը մեզ կը սորվեցնէ։ Անոնք, որ Տիրոջմէ ստացած են այն Սուրբ Հոգին, միաբանուած են երրորդութեան եւ իրարմով կ'ուզեն Տիրոջ ներկայութիւնը վայելել իրենց փառաբանութիւնով, պաշտամունքներով, բայց նաեւ միաբանուած այս աշխարհին արդարութիւն կը բերեն, օգնելու, սիրելու, բարձրացնելու մարդկանց եւ մասնաւորապէս մարդկանց առաջնորդելու փրկութեան աւետարանի ճանապարհին։ Հալելույա։ Այս է եկեղեցին։ Եկեղեցին շէնք չէ, նորէն կը կրկնեմ, եկեղեցին հաստատութիւն չէ, եկեղեցին մարդաշէն, այսպէս, կազմակերպութիւն չէ, եկեղեցին հիմնուած է Աստուածաշունչի խօսքին, որ մենք ունինք մեր ձեռքերու վրայ, միայն մեզի կ'իյնայ այն Աստուածաշունչի խօսքը կարդանք, սերտենք, իւրացնենք, հնազանդինք եւ փոխանցենք։ Ամէն։ Հալելույա։ Ուրեմն, գլուխ 4, համար 7-էն, Պետրոս առաքեալը այս խօսքերը կ'ըսէ մեզի։ Սակայն ամէն բանի վախճանը մօտեցեր է։ Ուստի, զգաստ եղէք եւ աղօթքի մէջ արթուն կեցէք։ Պետրոս, երբ որ այս համարը կը գրէ, 7-րդ համարը, կը գրէ 2000 տարի առաջ։ Եւ 2000 տարի առաջ կ'ըսէ. «Ամէն բանի վախճանը մօտեցեր է»։ Ի՞նչ բանի մասին է խօսքը։ 2000 տարի անցած է եւ դեռ վախճանը եկած չէ։ Եւ շատ մարդիկ կ'ըսեն. «Ո՞ւր է այն խոստումը», ինչ որ Պետրոս պիտի ըսէ երկրորդ գլխուն մէջ, երկրորդ գիրքին մէջ։ «Ո՞ւր է այն խոստումը, որ դուք կ'ըսէք՝ Յիսուս պիտի գայ, պիտի գայ, պիտի գայ, ո՞ւր է, 2000 տարի է չեկաւ։ Այդ վախճանի մասին, որ դուք կը քարոզէք, ո՞ւր է այդ վախճանը»։ Եւ շատեր մինչեւ այսօր ալ, սիրելիներ, կը ծիծաղան մեր վրայ։ Աշխարհի վերջի մասին կը խօսիք, կ'ըսեն, ո՞ւր է աշխարհի վերջը։ Յիսուս պիտի գայ, կ'ըսեն, կ'ըսէք, ո՞ւր է Յիսուսի գալը։ Պետրոս այստեղ յստակ ձեւով կ'ըսէ. ամէն ինչ հասած է իր վախճանին։ Ըսել է, որ Աստուծոյ կողմէ ուրիշ ընելիք բան չկայ։ Աստուած վերջակէտը դրած է մարդու պատմութեան։ Աստուած Յիսուս Քրիստոսով, երբ եկաւ, խաչը ելաւ, յարութիւն առաւ, համբարձաւ եւ Յիսուս Հօրը աջ կողմը նստաւ, Սուրբ Հոգին ղրկեց։ Այլ ուրիշ բան չկայ ընելիք Աստուծոյ կողմէն, բացի Յիսուս Քրիստոսի վերադարձը։ Ուրեմն, այո, վախճանը մօտեցեր է, քանի որ մէկ բան կը սպասենք Աստուծմէ, Յիսուսի վերադարձը։ Այլ ուրիշ բան չկայ։ Ամէն ինչ Աստուած ըրաւ։ Ինչ որ պէտք է ընէր մարդ արարածին, ըրաւ, անոր համար է որ, սիրելիներ, Աստուծմէ առաջին բանը որ դուն պէտք է սպասես, այդ է որ դուն ապաշխարես։ Ուրիշ բան չկայ։ Սպասելիք բան չկայ Աստուծմէ։ Միայն թէ դու ապաշխարես, յանձնուես Յիսուսի եւ Աստուած դառնայ քու հայրդ Յիսուս Քրիստոսով։ Վախճանը մօտեցեր է։ Աշխարհի վերջը պիտի գայ, դատաստան պիտի ըլլայ, քիչ յետոյ պիտի խօսինք։ Այս բոլորը արդէն կարգադրուած է։ Այս բոլորը արդէն կնքուած է։ Այս բոլորը արդէն որոշուած է։ Ուրիշ բան չսպասեր Աստուած։ Ամէն ինչ կատարուած է։ Ամէն ինչ, կ'ըսէ, կատարուեցաւ, երբ Յիսուս խաչը ելաւ։ Ուրեմն, մեզի կ'իյնայ, սիրելիներ, մէկ բան։ Մեզի կ'իյնայ իսկապէս հաւատալ, որ ամէն ինչ վերջակէտը մօտեցեր է։ Եւ քանի որ կ'ըսէ այս բոլորը վերջակէտին, վախճանին մօտեցեր է, ի՞նչ կը մնայ ձեզի ընել, կ'ըսէ Պետրոսը, երկու բան. զգաստ ըլլալ եւ աղօթք ընել։ Զգաստ ըլլալ, որ աշխարհի փորձութիւններուն մէջ, հրապուրիչ ուղղութիւններուն մէջ, անձնակեդրոն ծրագիրներուն մէջ չմտնենք։ Եւ որ կ'ըսէ զգաստ եղէք, ըսել է արթուն եղէք, չսահիք, չվիրիպիք, չխանգարուիք, մտքերնիդ ուրիշ բաներով չզբաղուի, զգաստ եղէք, կեդրոնացէք ինչին, Յիսուսի երկրորդ գալստեան։ Անոր համար կեդրոնացէք մաքրուելու, կեդրոնացէք սրբանալու, կեդրոնացէք ապաշխարելու, զղջալու, կեդրոնացէք Աստուծոյ խօսքին հնազանդ ըլլալու, անձնական հաճոյքներէն դուրս գալով, ամէն ինչին, ամէն բանի վախճանը մօտեցեր է, ուրեմն զգաստ եղիր, մի հրապուրուիր, քո կեանքի ծրագիրներդ ուշադրութիւն ըրէ։ Մենք, երբ որ կ'ըսենք մենք, անոնք որ Յիսուս Քրիստոսի կը հետեւին, իրենք աշխարհի չեն նմանիր։ Ասոր մասին ես խօսեր եմ արդէն անցեալ շաբաթ, երեք շաբաթ առաջ։ Ուրեմն, երբ որ մենք Տէր Յիսուս Քրիստոսը ընդունած ենք, մենք ունենք ծրագիր, մենք ունենք նպատակ, մենք ունենք ապագայ։ Եւ այդ ծրագիրը, ապագան մենք անոր համար զգաստ պիտի ըլլանք, որ չշեղինք մեր նպատակէն։ Օրինակ, եթէ մէկը կ'ուզէ ճամբորդել, կ'երթայ օդակայան ճամբորդելու։ Առաջին բանը որ կ'ընէ, երբ օդակայան ներս կը մտնէ, կը նայի, թէ իր օդանաւը որ դուռէն պիտի թռի։ Ինքը ժամանակ չ'ուզեր կորսնցնել, կ'ուզէ հասնիլ այն դուռին, որմէ պիտի նստի օդանաւ եւ պիտի թռի։ Ուրեմն ինքը պէտք է զգաստ ըլլայ, հետեւի այն ուղեցոյցներուն, որ հասնի այն օդանաւին, որ իրեն պիտի տանի տուեալ երկիր։ Ուրեմն եթէ ինքը կեդրոնացած չըլլայ, զգաստ չըլլայ, սխալմամբ կ'երթայ ուրիշ օդանաւ կը նստի եւ իր օդանաւը կրնայ փախցնել։ Նոյն բանը հաւատացեալը։ Մենք ունենք նպատակ, մենք ունենք ճամբորդութիւն, մենք ունենք տեսիլք, մենք ունենք ապագայ, եւ մենք զգաստ պիտի ըլլանք, որ այդ ուղղութիւնէն չշեղուինք։ Եւ նեղութիւնները, քիչ յետոյ պիտի կարդանք, նեղութիւնները, հալածանքները, հիւանդութիւնները, դժուարութիւնները կրնան մեզ շեղել, եթէ մենք հաստատ չմնանք մեր ուղեցոյցին մէջ։ Ինչ որ այսօր շատ մը հաւատացեալներ շեղուած են իրենց նպատակէն, չեմ ըսեր անհաւատ են, այլ շեղուած են իրենց նպատակէն։ Իրենց նպատակը պզտիկ ունենալ, ընկերութիւն ընել, ամուսնանալ, ինչ գիտնամ, այս բանը, այն բանը, նպատակը կը փոխուի, բայց մենք չունինք նպատակ բացի Տէր Յիսուս Քրիստոսի նմանուելու եւ իր ճամբուն մէջ Հօրը կամքը կատարելու։ Եւ այս մնացած բոլոր բաները, որ Աստուած կու տայ մեզ, փառք իրեն, այո, բայց այդ պէտք չէ դառնայ մեզ նպատակ։ Մեր նպատակը առողջ ապրիլ չէ, մեր նպատակը դրամ ունենալ չէ, մեր նպատակը տուն շնել չէ, մեր նպատակը այս կամ այն հարցերը լուծել չէ, մեր նպատակը մեր ապագայէն չշեղուիլն է։ Եթէ, եւ այստեղէն կ'երեւնայ, եթէ դուն վերստին ծնուած ես։ Տարբերութիւնը վերստին ծնուած մարդուն եւ բերանացի, ըսեմ, աստուածավախ կամ անհաւատ մարդուն, այդ է, որ վերստին ծնուած մարդը իր նպատակէն չի շեղուիր։ Դանիէլ մը եղիր, կ'ըսէ, երգ մը կայ, նպատակէդ մի շեղուիր։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Յիսուս մեզի նպատակի մէջ դրաւ։ Զգաստ ըլլալու մէջ, քանի որ մենք գիտենք ուր կ'երթանք։ Ուրեմն զգաստ եղիր, արթուն կեցիր եւ աղօթքի մէջ եղէք։ Աղօթքը մեզ պիտի օգնէ, որ մենք գիտնանք, մենք ով ենք, ով է մեր Աստուածը, ինչ կ'ըսէ մեր Աստուածը, ինչ է մեր նպատակը, ով է մեր չորս կողմինները, մենք Քրիստոսի մարմինին մէջն ենք։ Աղօթքը մեզ պիտի օգնէ, որ մենք հասկնանք մենք ով ենք։ Աղօթքը միայն խնդրանք չէ, ինչ որ շատերը կը կարծեն, կամ անգիր գոց սորված բանաստեղծութիւն չէ աղօթքը։ Աղօթքը մեզ կ'ազդեցնէ, որ մենք գիտնանք մենք ով ենք, ուր կ'երթանք, խօսքը ինչ կ'ըսէ։ Երբ աղօթքի մէջ կը մտնանք, մենք կը յիշենք Յիսուսի խօսքը, կամ կը սորվինք Յիսուսի խօսքը, եւ մենք արթուն կ'ըլլանք, արթուն կը կենանք, չենք շեղուիր։ Մեր զգացումներով չենք քայլեր, որչափ աղօթքի մէջ ըլլանք, անչափ մեր զգացումներէն դուրս կու գանք, մեր բնաւորութեան գիծերը կը փոխուին, մեր նպատակները կը փոխուին։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ այստեղ համարը կ'ըսէ. «Զգաստ կեցէք»։ Մենք զգաստ ենք։ Մենք ամէն քամիի ուղղութեան չենք երթար։ Ամէն ալիքի ուղղութեան մէջ չենք երթար։ Մենք զգաստ պէտք է ըլլանք։ Մենք զգաստ ենք Յիսուս Քրիստոսով, քանզի մենք գիտենք կեանքին նպատակը։ Այս է քրիստոնեայ ճշմարիտ հաւատացեալը։ Ամէն։ Փառք Տիրոջը։ Ուրեմն, քանի որ գիտէք այս բաներուն բոլոր վախճանին մօտենալը, զգաստ եղէք, աղօթքի մէջ արթուն կեցէք, եւ 8-րդ համար կ'ըսէ. «Ամէն բանի առաջ իրարու հանդէպ սրտանց սէր ունեցէք, վասն զի սէրը մեղքերու բազմութիւնը կը ծածկէ»։ Ինչո՞ւ կ'ըսէ իրարու սէր ունեցէք։ Քանի որ երկնքի մէջ սէրն է, որ պիտի տիրէ։ Եւ եթէ մենք զգաստ ենք վեր ելլելու, ուրեմն կ'ըսէ վարժուեցէք այստեղ սիրել իրար, ինչպէս Յիսուս սիրեց։ Ոչ թէ մարդկային զգացումներով, ոչ թէ մեր բնաւորութեան գիծերով։ Մեր մարդկային սէրը այսօր կայ, վաղը չկայ։ Մեր ընկերային սէրը այսօր կայ, վաղը չկայ։ Մեր, ինչ գիտնամ, մեզ սիրողներուն սիրելը այսօր կը սիրենք, վաղը կ'ատենք։ Քանիներ անչափ իրար կը սիրեն, կը սիրեն, կը սիրեն, յետոյ կը նեղուին իրարմէ, իրարու ամենէն վատ թշնամին կ'ըլլան։ Ուրեմն այն սիրով չէ, որ պիտի սիրենք, այլ պիտի սիրենք այդ յաւիտենական սիրով։ Այն սէրը, որ Յիսուս Սուրբ Հոգիով մեր մէջ կը դնէ։ Իրարու հանդէպ կ'ըսէ։ Ինչո՞ւ իրարու կ'ըսէ, քանի որ եկեղեցիի մասին է խօսքը։ Նախ եկեղեցի ընտանիքը, Քրիստոսի հետեւորդները, Քրիստոսի մարմինը, որ եկեղեցին է, իրար հանդէպ պէտք է սորվին ինչ որ կայ երկինքը։ Եւ երկինքը կ'ըսէ, թող հիմա հոս մնայ հաւատք, յոյս, սէր, եւ ասորմէ ամենէն մեծը ի՞նչն է, սէրն է։ Երկնքի մէջ կայ սէր, այն նուիրեալ, այդ վստահելի, այդ պարզ, այդ ուղիղ, այդ անշահախնդիր սէրը իրարու հանդէպ ունեցէք։ Իրարու հանդէպ ամէն բանէ առաջ, ըսել է որեւէ մէկ ծառայութիւն ընելէն առաջ, որեւէ մէկ գործ ընելէն առաջ, եկեղեցիին մէջ սորվիր երկնային ճշմարտութիւնները ապրիլ։ Եկեղեցին երկնքի, կրնամ ըսել, հայելին է։ Այդպէս պէտք է ըլլայ։ Դժբախտաբար այդպէս չեն, քանի որ եկեղեցիին մէջ կան երբեմն մարդիկ, որ կ'ուզեն իրենց անձը առաջ բերել, եւ նոյնիսկ անապաշխար մարդիկներ կան, ոչ վերստին ծնուած մարդիկներ կան, կամ շատ հոգեւոր բաներ խօսողներ կան, բայց ապրողներ չկան։ Անոր համար դժբախտաբար շատերուն մօտ եկեղեցին գայթակղութիւն կը դառնայ։ Երբեմն հաւատացեալները գայթակղութիւն կ'ընեն անհաւատներուն, բայց այդպէս չէ ճշմարիտը։ Շիտակ չէ ատիկա։ Եկեղեցին երկնքին հայելին պէտք է ըլլայ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ եկեղեցիի մէջ Սուրբ Հոգին կը բնակի։ Պէտք է այդպէս ըլլայ։ Որքան մենք Սուրբ Հոգիին տեղ կու տանք, այնքան եկեղեցին կը դառնայ, կը նմանի երկնքի։ Եւ այդպէս մենք պէտք է աշխատինք, այդպէս մենք արթուն պէտք է կենանք, այդպէս պէտք է քարոզենք, այդպէս պէտք է սիրենք, այդպէս պէտք է աղօթենք, որ եկեղեցին դառնայ երկնքի հայելին։ Ուրեմն Պետրոս եկեղեցին կը խօսի, անոր համար հիմա ես եկեղեցի մասին կը խօսիմ։ Պետրոս կ'ըսէ. «Իրարու ամէն բանի առաջ իրարու հանդէպ ունեցէք այն սէրը, վասն զի սէրը մեղքերու բազմութիւնը կը քաւէ»։ Նորմալ է, ինչո՞ւ կը ծածկէ, քանի որ եթէ սէր ունիս, դիմացինին դուն կը ներես։ Եւ որ իրական կը սիրես, շուտ կը ներես։ Շատ մարդիկ չեն կարող սիրել, ներողություն, չեն կրնար ներել։ Ինչո՞ւ, քանի որ սիրո պակաս կայ։ Եթէ դուն իրական սիրես, դուն պիտի ներես։ Ծնողներ, անոնք որ ծնողք են մեր մէջ եւ կը հետեւին, քու զաւակներդ քանի՞ անգամ քեզ նեղացուցին։ Քու զաւակդ ո՞րչափ քեզ լացուց։ Բայց ի՞նչ ըրիր։ Ներեցիր, սիրեցիր, ընդունեցիր։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ քու զաւակն է, կը սիրես։ Նոյն բանը եկեղեցին, թէ մենք Քրիստոսի մարմին ենք, պէտք է սորվինք այնքան սիրել, որ ներելը մեզի պրոբլեմ չըլլայ, որ ներելը մեզի համար պարզ ըլլայ, եթէ սէր կայ, ներում կայ։ Անոր համար կ'ըսէ, սէրը ամէն մեղքերը կը ծածկէ։ Ոխ չես պահեր, բարկութիւն չես պահեր, մէջը չարութիւն չկայ, եթէ սէր կայ։ Իսկ եթէ սէր չկայ, ուրեմն դու խնդիր ունիս Սուրբ Հոգիին հետ։ Քանի որ Սուրբ Հոգին Աստուծոյ սէրը մեր սրտերը ներս կը դնէ։ Եթէ դու սիրո պակաս ունիս, սիրո խնդիր ունիս, դու Սուրբ Հոգիին հետ պրոբլեմ ունիս։ Վերստին ծնուած ալ չես թերեւս։ Թերեւս քո մէջը Սուրբ Հոգին չի գործեր։ Ահաւասիկ քեզ կոչ, զղջա եւ ապաշխարէ։ Տիրոջ առջեւ ծունկի եկուր եւ ըսէ. «Տէր, ինծի այդ երկնային սէրը տուր, որ ես ամէն բանէ առաջ սիրեմ իմ եղբօրս, իմ քրոջս, եւ պատրաստ ըլլամ զինք բարձրացնելու, իր լաւը փնտռելու եւ ներելու, ամէն մեղք ծածկելու»։ Ամէն։ Երկու համար միայն խօսեցանք։ Համար 9։ Նորէն կ'ըսէ. «Իրարու հիւրասիրութիւն ցուցեցէք առանց տրտունջ ընելու»։ Հիւրասիրութիւն։ Փառք Տիրոջ, որ մեր հայերուն մէջ այդ հիւրասիրութիւնը քիչ մը շատ է, ինչ որ լաւ է։ Շատ մը ազգերուն մէջ հիւրասիրութեան խնդիր ունին։ Բայց մենք ալ երբեմն հիւրասիրութիւնը տրտունջով կ'ընենք։ Անոր համար կը շեշտէ Պետրոս, կ'ըսէ. «Հիւրասիրութիւն ցոյց տուէք իրար, բայց առանց տրտունջի»։ Մի հիւրասիրեր, եթէ սիրտ չունիս հիւրասիրելու։ Բայց մենք կանչուած ենք հիւրասիրելու։ Շատ մը հաւատացեալներ այսօր իրենց տունը երբեք չեն բանար քոյր եղբայր հրաւիրելու։ Զարմանալի։ Եւրոպայի մէջ շատ աւելի։ Նոյնիսկ հայերը, որ այսօր Եւրոպա կու գան, եւրոպացիներէն աւելի շատ կ'ըլլան, շատ վատ կ'ըլլան այդ առումով։ Դուռերնին չեն բանար, ոչ մէկ հիւր չկայ, եկեղեցի մարդիկ երբեք իրենց տունին խաբար չեն, լուր չունին։ Ո՞ւր է մեր հիւրասիրութիւնը։ Իրարու հիւրասիրեցէք։ Եւ այստեղ շատերը միշտ այսպէս հարուած կու տան ուրիշ քոյր եղբայրներուն ըսելով. «Ինձ իր տունը չի հրաւիրեր»։ Ես կ'ըսեմ. «Իմ սիրելի քոյր եղբայր, դուն հրաւիրէ»։ Հիւրասիրութիւն ըրէք, սիրեցէք, բարձրացուցէք, օրհնեցէք, ընդունեցէք։ Գիտէք, տան մէջ հիւրասիրութիւն ընելը շատ աւելի մեծ շնորհք ունի, քան թէ քու հիւրասիրութիւնը տանիս ուրիշին տունը։ Երբ որ մենք մեր տուները կը բանանք, երբ որ մեր տուները կը բանանք եւ կը հիւրասիրենք, չմոռնաք Պօղոս, Պետրոս այստեղ որ կը խօսի, եկեղեցին տուներու մէջ էր, եկեղեցին սրահներու մէջ չէր, շէնքերու մէջ չէր, ամէն մէկը իր, ինչպէս եմ, իր ներքին տունը կը հրաւիրէր մարդկանց։ Եւ այդտեղ մտերմութիւն աւելի զօրաւոր էր, աւելի յստակ էր, աւելի մաքուր էր։ Քանի որ երբ որ քո տունդ մարդ կը հրաւիրես, աւելի մտերիմ կը զգաս այդ մարդկանց, քան թէ երկուքով երթաք եկեղեցաշէնքի մէջ։ Չմոռնաք, եկեղեցին Քրիստոսի մարմինն է, այդտեղ պէտք է ըլլայ շփում, այդտեղ պէտք է ըլլայ միաբանութիւն, այդտեղ պէտք է ըլլայ սէր եւ իրար հիւրասիրել։ Ուրեմն, եթէ մէկը կայ ձեր մէջ, որ շատ իր տունը չի բանար եղբայրները, քոյրերը իր եկեղեցի, տեղական եկեղեցի մէջ հրաւիրելու, այսօր որոշէ, հեռաձայն ըրէ մի քանիներուն, հրաւիրէ քու տունդ։ Այո, հիւրասիրութիւնը աստուածաշնորհ բան մըն է։ Ուրեմն ուշադիր եղէք, սիրելիներ։ Մենք կ'ուզենք Տիրոջ խօսքը կատարել, մենք կ'ուզենք երկինք երթալ, ամէն, բայց այստեղ Տէրը կը սորվեցնէ մեզի երկնքի միաբանութիւնը։ Աստուած այնքան հիւրասէր է, որ իր միածին որդին ղրկեց եւ մեզի իր տունը պիտի հրաւիրէ յաւիտեանս յաւիտենից։ Այսպէս ըսեմ, թերեւս աւելի յստակ կ'ըլլայ։ Յաւիտեանս յաւիտենից Տէրը մեզի իր տունը պիտի հրաւիրէ։ Հիւրասիրութիւն պիտի ընէ։ Ուրեմն, հիւրասիրութիւն ըրէք, կ'ըսէ, իրարու առանց տրտունջ ընելու։ Մի վախնար, անոնք որ մեր մէջ քիչ մը, ինչպէս ըսեմ, կծծի ըսեմ արդեօք, կծծի են, չեն սիրեր, առատաձեռն չեն, թերեւս կ'ըսեն որ հա, հիմա հիւրասիրենք, դրամ չունինք, ինչպէս պիտի ընենք, այսքան մարդ, հոգ մի ըներ, հաւատքի քայլ է այս։ Քու սիրելի եղբօրդ, քրոջդ, որուն հետ հաղորդակցութեան մէջ ես, հիւրասիրէ, ընդունի, բեր իրեն, կանչէ, սէր ցոյց տուր, մեղքերը քաւէ, աղօթք ըրէք միասին, արթուն կեցէք միասին։ Հալելույա։ Կը տեսնէք, Պետրոս այստեղ մեզի, ինչպէս կ'ըսեմ, ցոյց կու տայ, որ հաւատքը շատ գործնական է։ Եկեղեցիի մէջ հաւատքը միայն պաշտամունք չէ, որ դուն կիրակի օրը գաս, երկու-երեք հատ աղօթք մը ընես եւ ըսես ամէն։ Քու պաշտամունքդ պիտի երեւնայ քո սիրոյ մէջ, եղբայր քոյրերու յարաբերութեան մէջ, հիւրասիրելու մէջ։ Յուսամ շատերդ այս կէտի վրայ որոշումներ կ'առնէք այսօր։ Յուսամ այս եկեղեցական շարժումը, հաւատքի շարժումը յուսամ քու մէջդ տեղ կը գտնէ։ Ուրեմն կ'ըսէ ամէն մէկը ինչ շնորհք որ առաւ, համար 10, զանիկա իրարու մատակարարեցէք, Աստուծոյ զանազան շնորհքներէն բարի տնտեսներու պէս։ Ուրեմն կ'ըսէ Աստուած ձեզի շնորհքներ տուաւ, պարգեւներ։ Ինչ պարգեւ որ ստացաք, իրարու մատակարարեցէք, իրարու հետ շարժի դրէք, իրար օգնեցէք։ Ինչ շնորհք որ ստացար, այն շնորհքը փոխանցէ քո եղբօր եւ քրոջ հետ, որուն հետ յաւիտեան պիտի ապրիս երկնքում։ Նայեցէք, այստեղ երեք անգամ իրարու բառը կայ։ Այդտեղ կ'ըսէ՝ իրարու հանդէպ սրտանց սէր ունեցէք, իրարու հիւրասիրութիւն ըրէք եւ իրարու ձեր շնորհքները մատակարարեցէք։ Ինչ բան որ Տիրոջմէ ստացեր ես, քո քրոջդ, եղբօրդ օրհնէ այն, այդ բանով։ Այսինքն միայն հոգեւոր պաշտամունքային ծառայութեան մասին չէ խօսքը, այլ քո պարգեւները։ Շատ քոյրեր լաւ պարգեւներ ունին, լաւ բան եփելու, օրինակի համար։ Եփեցէք, օրհնեցէք չորս կողմիններուն։ Ուրիշները թերեւս լաւ բան մը երգելու, թերեւս բան ունին, շնորհք ունին։ Այդպէս ըրէ որ քոյրդ, եղբայրդ ուրախանայ քո պարգեւով։ Մեր պարգեւները ինչ որ ենք, մենք պիտի փոխանցենք Տիրոջ տան մէջ օրհնելու, իրարու մատակարարել, իրարու ներել, իրարու սիրել, իրարու հիւրասիրութիւն ընել։ Այս եկեղեցին է, որ այսօր դժբախտաբար, սիրելի քոյր եղբայրներ, եկեղեցիներուն մէջ չկայ այս բանը։ Չկայ այս բանը։ Միշտ կու գանք ստանալու, երբեք չենք տար տալու։ Ուրեմն փորձէ փոխէ, քո մտածելակերպդ փոխէ։ Հիւրասէր եղիր։ Քո տունդ բաց քո սիրելի քոյր եղբայրներուն, կը կրկնեմ, քանի որ այս բանի մէջ ես շատ բաներ տեսել եմ։ Իբր հովիւ շատ բաներ կը տեսնեմ, որ մարդիկ կան, որ իրենց տունը ոչ մէկը չէ եկած, կամ չեն հրաւիրեր եկեղեցի մարդկանց, այդտեղ խնդիր կայ։ Դու անհնազանդ ես նոյնիսկ։ Ուրեմն ուշադիր եղիր այս հարցին մէջ։ Ինչ որ շնորհք ստացաք Աստուծոյ, զանազան շնորհքները, որ Աստուած տուաւ, Սուրբ Հոգիի պարգեւներն են ասոնք, գործի դրէք։ Գիտէք, Սուրբ Հոգիի պարգեւը նաեւ հիւրասիրութիւն է։ Սուրբ Հոգիի պարգեւը գետին աւլել է։ Սուրբ Հոգիի պարգեւը աթոռ շտկել է նաեւ։ Սուրբ Հոգիի պարգեւը այս բոլոր այն բաներն են, որ դու պիտի ընես քո եկեղեցի քոյր եղբայրները բարձրացնելու նպատակով։ Այն պարգեւ է Սուրբ Հոգիէն։ Բայց դժբախտաբար շատեր պարգեւ կը կարծեն միկրոֆոնով երգել, միկրոֆոնով քարոզել, պարգեւ կը կարծեն Սուրբ Հոգիի, ինչ գիտնամ, լեզուներ խօսիլ, հրաշքներ ընել, մարգարէութիւն ընել։ Այս բոլորը կան, բայց նաեւ Սուրբ Հոգիի պարգեւը սիրելն է, Սուրբ Հոգիի պարգեւը բարձրացնելն է, Սուրբ Հոգիի պարգեւը, ըսի, գետին աւլելն է, աթոռ շարելն է, քրոջդ բարեւելն է, ուրախ ըլլալն է, մարդ հիւրասիրելն է։ Այո, Սուրբ Հոգիի պարգեւ է հիւրասիրութիւնը։ Ամէն մարդ չունի, դժբախտաբար։ Անոր համար զղջանք այս կէտին վրայ։ Ամէն, յուսամ կը հետեւիք, անոնք որ կը հետեւին Facebook-ով, կրնաք մեզի Facebook-ով կապնուիլ մեր հետ։ Միւսերը չէք կրնար, բայց Facebook-ով հետեւորդները կրնաք մեզի հետ կապնուիլ։ Բարի տնտեսներու պէս։ Տնտես ըսել է Աստուած բան մը յանձնեց է քեզի եւ կ'ուզէ որ ինչ որ յանձնած է, այդ յանձնածին, յանձնածը զարգացնես։ Եթէ քեզի բան մը յանձնած է, պիտի զարգացնես։ Քեզ տուած է կարողութիւն խօսելու, զարգացուր այդ խօսելը։ Քեզ տուած է կարողութիւն, ինչպէս ըսեմ, լաւ կերակուր եփելու, այդ լաւ կերակուր եփէ, քոյր եղբայրներուդ մասնակից ըրէ։ Քեզ տուած է բան մը, որ դուն պէտք է զարգացնես։ Հոգեւոր պարգեւներ, ֆիզիքական պարգեւներ, ընկերային պարգեւներ, տաղանդներ, ինչ որ տուած է, զարգացուր։ Աստուծոյ տուած շնորհքը բարի տնտես եղիր, քանի որ մենք գիտենք, այդ որ մէկ տաղանդ ստացաւ, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, գնաց պահեց, եւ տանտէրը եկաւ եւ շատ խիստ վարուեցաւ, ըսաւ. «Ինչո՞ւ պահեցիր, պէտք է որ զարգացնէիր»։ Ուրեմն ինչ որ Տէրը տուած է քեզի, զարգացուր։ Սիրելի քոյր եղբայրներ, հոգեւոր ըլլալը այս բոլոր բաներուն մէջն է։ Այս բոլոր մանր բաներուն մէջ Սուրբ Հոգին քեզ կը մղէ, եթէ ականջ ունիս, կը լսես։ Ականջ ունեցողը թող լսէ, թէ ինչ կ'ըսէ Սուրբ Հոգին։ Եթէ մէկը կը խօսի, Աստուծոյ պատգամներուն պէս թող խօսի։ Մէկ խօսքով, եթէ խօսք կ'առնես եկեղեցիի մէջ, եղբայր քոյրերով, այդպէս թող ըլլայ որ քո խօսքդ, ուշադիր եղիր, Աստուծմէ եկած պատգամ թող ըլլայ, մարդկային խօսքեր մի խօսիր։ Ուրեմն եկեղեցի մէջ խօսք առնող ծառայութիւնը, խօսքի ծառայութիւնը անշուշտ, բայց նաեւ կայ սերտողութեան ծառայութիւնը, կայ, նաեւ կայ պարզ խօսակցութիւնը, հոգեւոր խօսակցութիւնը, որ կարելի է ունենալ Տիրոջ տան մէջ, չմոռնաք, Տիրոջ տան մէջի մասին է խօսքը։ Ուրեմն այս ինչ որ Տիրոջ տան մէջն է, խօսակցութիւնը թող այդպէս ըլլայ, որ Տիրոջմէ ստացած ըլլայ պատգամները։ Անշուշտ շատ աւելի կարեւոր է պատգամաբերը, քարոզիչը, սերտողութիւն ընողը, շատ աւելի կարեւոր է, թէ ինչ խօսք կը փոխանցէ, որուն խօսքը կը փոխանցէ։ Պատգամաբերը թող Աստուծոյ կողմէն խօսի։ Եւ եթէ մէկը մատակարարութիւն կ'ընէ, մատակարարութիւն ըսել է ծառայութիւն։ Քիչ առաջ ըսի, գետին աւլել, աթոռ շարել, սեղան փոխել, խոհանոցի մէջ, երգը, երիտասարդականը, մանկականը, չեմ գիտեր, ինչ ծառայութիւն, այստեղ կ'ըսէ մատակարարութիւն, ըսել է ինչ ծառայութիւն որ կը մատուցանես քո քոյր եղբայրներուն, ինչ որ կ'ընես քոյր եղբայրներուդ համար, այդ բոլորը Աստուծոյ շնորհքին, զօրութեան համաձայն թող ընէ։ Մէկ խօսքով Սուրբ Հոգիով լեցուած։ Գիտէք, երբ որ փնտռեցին առաջին եկեղեցիին մէջ, մարդիկ, կ'ըսէ, որ սեղաններուն ծառայութիւն ընէ, մէկ խօսքով կերակուր տայ մարդկանց։ Շատ պարզ ծառայութիւն է։ Գիտէք առաքեալները ինչ ըսին։ Ըսին. «Մեզի այնպէս մարդ փնտռեցէք, որ Սուրբ Հոգիով լեցուած ըլլան»։ Ասոնք ոչ քարոզիչ էին, ոչ եկեղեցիի հոգեւոր ծառայութեան մէջ պիտի մտնէին, պարզ մարդկանց սեղանին կերակուր պիտի տային։ Եւ առաքեալները ըսին. «Մեզի պէտք է Սուրբ Հոգիով լեցուած մարդ»։ Քանի որ ամէն մէկ փոքր բանը որ կ'ընես Տիրոջը տան մէջ, պէտք է Սուրբ Հոգիի զօրութեան, ինչպէս այստեղ գրուած է, Աստուծոյ շնորհքի զօրութիւնով պէտք է ըլլայ։ Չկայ փոքր եւ մեծ ծառայութիւն։ Կայ Սուրբ Հոգիով լեցուած եւ մարդկային ծառայութիւն։ Կամ Սուրբ Հոգիով լեցուած ես, կամ մարդկային ծառայութեան մէջ ես։ Անոր համար Պետրոս կ'ըսէ. «Տիրոջ տան մէջ իրարու սիրեցէք, իրարու համար աղօթեցէք, իրար մատակարարեցէք, իրար հիւրասիրեցէք», ինչպէս կ'ըսէ, «իրարու հանդէպ սէր ունեցէք, ինչ որ Տէրը տուած է ձեզի, փոխանցեցէք Տիրոջ զօրութեամբ», այս բոլորը Տիրոջ տան մէջ, եւ նայեցէք, համարին վերջը կ'ըսէ, որպէսզի ամէն բանի մէջ Աստուած փառաւորուի Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով։ Եկեղեցիին մէջ ինչ որ կ'ընես, փոքրէն մինչեւ մեծ, այն բանը որ կ'երեւնայ եւ այն բանը որ չ'երեւնար, ինչ որ կ'ընես քոյր եղբայրներուդ համար, նոյնիսկ, քիչ առաջ կ'ըսեմ, նորէն կրկնեմ, հիւրասիրութիւնը որ կը հրաւիրես քո տան մէջ, այն բոլորը Աստուծոյ փառքին համար պէտք է ըլլայ Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով, որուն փառք եւ զօրութիւն յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Այո, Յիսուսի փառքի համար։ Հօրը փառքին համար Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով, ըսել է ի՞նչ, ըսել է Յիսուս Քրիստոսի Սուրբ Հոգիի միջոցաւ պիտի ընես, մատակարարես Աստուծոյ բոլոր շնորհքները։ Ո՞ւր, քո եղբայր քոյրերուդ հետ, անոնց հետ, որ դուն պատրաստուած ես կամ կը պատրաստուիս երկինք երթալ, յաւիտենական օրհնութիւնը վայելել, այնտեղ որ սէր կայ, հիմակուընէ կը վարժուինք, այնտեղ որ հիւրասիրութիւն կայ, հիմակուընէ կը վարժուինք, այնտեղ որ օրհնութիւն կայ, հիմակուընէ կը վարժուինք, ամէն ինչ Աստուծոյ փառքին համար։ Այս կ'ըսէ համարը։ Ալէլուիա։ Օրհնեալ ըլլայ մեր Տէրը, որ մեզ կը սորվեցնէ պարզ բաներ, բայց ախ, որքան խորունկ։ Պարզ բաներ, բայց ցաւալի որքան հեռու այսօր եկեղեցական նորմալ ապրուստներէն։ Թող Տէրը մեզ օգնէ, որ մեր հաւաքոյթները, մեր տարբեր խմբակները, մեր հոգեւոր ընտանիքները, ուր որ դրած է մեզ, այնտեղ լեցուի այս խօսքի ճշմարտութիւնով, որ մենք կարողանանք այս խօսքին համաձայն ապրինք իրար հետ, 100 հոգի ենք, 500 հոգի ենք կամ 10 հոգի ենք, այսպէս ապրինք խօսքին համաձայն։ Նորէն կ'ըսեմ, սիրելիներ, մենք կանչուած չենք այս կամ այն կազմակերպութեան, այս կամ այն եկեղեցիին, վարժութիւններուն, սովորութիւններուն, ոչ, ոչ եւ ոչ։ Մենք կանչուած ենք Աստուածաշունչի իրականութիւնը սորվիլ, նորէն կը կրկնեմ, իւրացնել եւ փոխանցել։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը։ Շարունակենք։ Համար 12-էն սկսեալ կը շարունակենք մեր ընթացքը։ Հիմա կ'ըսէ նորէն եկեղեցին, չմոռնաք, որ եկեղեցին հալածանքի մէջ է։ Չմոռնաք, որ եկեղեցին կը հալածուէր, կը ծաղրէին, կը ցաւցնէին, նոյնիսկ կը սպաննէին հաւատացեալներուն, այն ժամանակ որ Պետրոս այս նամակը կը գրէ։ Սիրելիներ, կ'ըսէ, օտար բան մի սեպէք այն նեղութեան բորբոքումը, որ ձեզի, ձեզ փորձելու համար կ'ըլլայ։ Կարծէք թէ օտար բան մը ձեզի հանդիպած է։ Երբ որ նեղութիւնը կու գայ, մի ըսէք, այս ինչ եկաւ մեզի։ Կարծէք թէ, կ'ըսէ, օտար բան մը եղած է։ Ոչ։ Նեղութիւնը շատ նորմալ, բնական է այն մարդուն համար, որ ինք որոշած է երկնքի սկզբունքներուն հետեւիլ։ Այն մարդը, որ Տէր Յիսուս Քրիստոսի խօսքին եւ սկզբունքին կը հետեւի, այն մարդուն համար շատ բնական պէտք է թուի բոլոր տեսակի նեղութիւնները, յարձակումները, հալածանքները, եւ երբ որ հաւատացեալը կ'ըսէ, այս ինչ կը պատահի ինծի, ըսել է, որ ինք մէկ բան մոռցեր է, ինք մոռցեր է, որ ինքը այս աշխարհէն չէ։ Եւ Յիսուս մեզի յստակ բացատրած է, որ մենք պիտի ունենանք։ Յիսուսի ատեցին, քեզի ի՞նչ պիտի ընեն։ Եթէ Յիսուսի մօտ մարդ ես, քեզ ալ պիտի ատեն։ Եթէ դու աշխարհի մօտ մարդ ես, քեզի հանգիստ կը ձգեն։ Գիտա որ շատերը կը զարմանան եւ կը կարծեն, թէ իրենց ամէն ինչ լաւ պիտի ըլլայ։ Ոչ, որքան Տէր Յիսուս Քրիստոսի հետ կը քայլես, այնքան պիտի նմանիս իրեն, եւ այնքան ինչպէս իրեն ըրին, այնպէս ալ քեզի պիտի ընեն, ինչպէս առաքեալներուն ըրին, այնպէս ալ քեզի պիտի ընեն։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ դուն կ'ուզես երկնքի սկզբունքներով քայլել, ոչ թէ այս աշխարհի մարդկային սիստեմներով։ Ուրեմն, օտար բան մի սեպէք, երբ որ նեղութիւններ կու գան։ Քանի որ նորմալ է, օտար չէ ինչ որ կը հանդիպի ձեզի։ Համար 13։ Ուրախ եղէք, քանի որ Քրիստոսին չարչարանքներուն հաղորդակից էք, որպէսզի անոր փառքին յայտնուելուն ատենն ալ ցնծութեամբ ուրախանաք։ Երբ որ դուն կը չարչարուիս, երբ որ դուն կը հալածուիս, դուն հաղորդակից ես Քրիստոսի։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ ինքն ալ այդտեղէն անցաւ։ Ուրեմն ուրախ եղիր, որ դու մէկ ես Քրիստոսի հետ։ Այն նշան է, որ դու մէկ ես Քրիստոսի հետ։ Երբ քեզ կը հալածեն, երբ քեզ կ'անարգեն Աստուծոյ խօսքին համար, ուրախ եղիր, դու մէկ ես Քրիստոսի հետ։ Նայեցէք 4-րդ գլխուն առաջին համար ինչ կ'ըսէ։ Քանի որ Քրիստոս մեզի համար չարչարուեցաւ մարմինով, դուք ալ նոյն մտքով զինուեցէք, վասն զի ան որ մարմինով չարչարուեցաւ, մեղանչելէ դադարեցաւ։ Նոյն մտքով զինուեցէք, ըսել է, որ դուն Քրիստոսի պէս կը մտածես, Քրիստոսի խօսքին համաձայն կ'ապրիս, Աւետարանի խօսքին ուղղութեամբ կ'ապրիս, դուն պիտի չարչարուիս։ Ըսեմ ձեզի, չեմ ուզեր խաբել ձեզ։ Պետրոսը չի խաբեր մեզի, Յիսուս չի խաբեց մեզի։ Քոյր, եղբայրներ, եթէ մենք Յիսուս Քրիստոսի ուղղութեամբ կը քայլենք, եթէ իր մտքով կը շարժինք, նորմալ է, որ մենք իրեն հաղորդակից ենք, եւ եթէ հաղորդակից ենք, ինչ որ կ'ընեն իրեն, քեզ պիտի ընեն, ինչ որ ըրին Յիսուսի, նոյնը պիտի ընեն։ Ես ձեզ ըսեմ, եթէ հիմա Յիսուս նորէն մարմինով գար, նոյն բանը կ'ընէին Յիսուսին, եթէ ոչ աւելին, հիմա շատ աւելին կը չարչարէին վստահ։ Ուրեմն այս բոլորը եթէ դուն կը տեսնես, ուրախ եղիր։ Ուրախ եղիր ոչ թէ քանի որ չարչարանք ունիս, չէ, ուրախ եղիր, քանի որ դուն հաղորդակից ես։ Դուն ուրախ եղիր, քանի որ դուն հաղորդակից ես Քրիստոսի չարչարանքներուն, եւ նոյն ձեւով ալ պիտի ուրախ ըլլաս, երբ իր երկնքի փառքին հետ յայտնուես։ Իր փառքին յայտնուելուն ատենն ալ դուն, կ'ըսէ, ցնծութեամբ պիտի ուրախանաս։ Չարչարանքներուն հաղորդակից ես, իր փառքին ալ հաղորդակից պիտի ըլլաս։ Չարչարանքներուն հաղորդակից չես, չես ուզեր նեղ ճամբան քալել, նեղ դուռէն ներս մտնել, իր փառքին ալ հաղորդակից պիտի չըլլաս։ Շատ պարզ է։ Ուր որ Տէրը է, այնտեղ մենք պիտի ըլլանք։ Ինչպէս որ Յիսուս ապրեցաւ, այնպէս մենք պիտի ապրինք։ Ինչ որ իրեն պատահեցաւ, նոյն բանը մեզի պիտի պատահի տարբեր ձեւերով, որ մենք հաղորդակից ենք իրեն։ Սուրբ Հոգին մեզ կը կապէ Յիսուսին, հաղորդակից ենք։ Հաղորդակից ես ցաւերուն, հաղորդակից ես փառքին։ Այս կ'ըսէ Պետրոս։ Ուրեմն, ցնծութեամբ ուրախանանք, քանի որ հաղորդակցութիւն կայ իր հետ։ Եթէ Քրիստոսին անուան համար նախատուինք, երանելի ենք, վասն զի փառքի եւ զօրութեան եւ Աստուծոյ Հոգին ձեր վրայ հանգչած է։ Աստուծոյ Հոգին հանգչած է մեր վրայ։ Աստուծոյ Հոգին մեր մէջ հանգիստ կ'ընէ։ Ե՞րբ։ Երբ որ մենք կը նախատուինք, մէկ խօսքով, երբ որ մենք կը հալածուինք, երբ որ մենք Յիսուսի պէս ենք։ Որչափ Յիսուսի կը նմանիս, անչափ Սուրբ Հոգին կը հանգչի քո մէջ։ Չի պայքարիր քո անձիդ դէմ, քո անձիդ հետ։ Ուրեմն, կ'ըսէ, Աստուծոյ Սուրբ Հոգին ձեր վրայ կը հանգչի։ Ձեր վրայ, կ'ըսէ։ Շատ մը ուսմունքներ կան, որ կ'ըսեն Սուրբ Հոգին Հին Կտակարանին մէջ վրան էր, մարդկանց վրան կու գար, Նոր Կտակարանին մէջ մարդկանց մէջ կու գայ։ Նայեցէք, այս համարը շատ յստակ ձեւով կ'ըսէ, Սուրբ Հոգին ձեր վրայ կը հանգչի։ Մէկ խօսքով, վերը, վարը, մէջը, կողքը նոյնն է։ Միայն Նոր Կտակարանին մէջ Սուրբ Հոգին կը հանգչի մեր մէջ։ Հին Կտակարանին մէջ կու գար, գործը կ'ընէր եւ կ'երթար, բայց հիմա Սուրբ Հոգին կը բնակի մեր մէջ։ Ուրեմն այստեղ կ'ըսէ, որչափ Յիսուսի հաղորդակից ես, այնքան Սուրբ Հոգին քո մէջդ կը հանգչի։ Օրհնեալ ըլլայ այն խօսքը։ Օրհնեալ ըլլայ այս խօսքը, որ Սուրբ Հոգին կը հանգչի այն բոլորին կեանքին մէջ, որոնք Յիսուսի հետ հաղորդակից են, իր անձին, իր խօսքին, իր սկզբունքին հաղորդակից են Քրիստոսի պէս ապրելու։ Յուսամ դուն ալ այդպէս ըլլաս, յուսամ դուն այդ մարդը ըլլաս, Յիսուսի աւելի հաղորդակից, Յիսուսի անձը աւելի ճանաչել, իր մէջ աւելի մտնել, որպէսզի, այո, նեղութիւններ պիտի ունենաս, մի վախնար, բայց որպէսզի իր մէջ մտնելով դուն պիտի ապրիս իր հաղորդակցութիւնը այս աշխարհի մէջ եւ նաեւ յաւիտենս յաւիտենից, իր փառքին յայտնուելու ժամանակը։ Սուրբ Հոգին կը հանգչի ձեր վրայ։ Արդարեւ անոնց կողմէն կը հայհոյուի անիկա, բայց ձեր կողմէն կը փառաւորուի։ Յիսուս կը հայհոյուի այսօր աշխարհի մէջ։ Յիսուս միայն ճանապարհը, Յիսուս միակ դուռը, Յիսուս միակ արդարը, այս բաները արդէն չենք լսեր։ Արդէն տեղ մը հասեր է, սիրելիներ, որ Յիսուս եւ հետեւորդները սկսած են խանգարուելու։ Յիսուսին հետեւորդները սկսած են Յիսուսի պէս հարուածներ ստանալու։ Իրենք անարգեցին Յիսուսին, այո, անարգուած է Յիսուս այդ մարդկանց կողմէն, բայց ոչ ձեր կողմէն, ձեր կողմէն փառաւորուած է։ Մենք Յիսուսը կը փառաւորենք, մենք Յիսուսը կը պաշտենք, մենք Յիսուսին կը հնազանդինք, մենք Յիսուսին կը նուիրուինք, այդ մարդիկ կը հայհոյեն, կ'անարգեն, կ'անիծեն նոյնիսկ Յիսուսին, բայց ոչ մենք, մենք ճաշակել ենք Յիսուսը։ Մենք գիտենք մեր Տէրը։ Ողորմութիւնն է Տէրը մեզ, որ մենք աւելի մօտենանք եւ աւելի սիրենք Տիրոջը, աւելի յանձնուինք, աւելի նուիրուինք այն Յիսուսին, իրեն փառք։ Համար 15։ Չըլլայ թէ ձեզմէ մէկը չարչարուի իբրեւ մարդասպան կամ գող կամ չարագործ, կամ իրեն ուրիշին բանին խառնուող։ Կ'ըլլայ թէ, նայեցէք, կ'ըսէ կը չարչարուինք, կը հալածուինք, կ'անարգուինք, կը սպաննուինք, քանի որ մենք Յիսուսին հաղորդակից ենք, քանի որ մենք Յիսուսին խօսքերուն համաձայն կ'ապրինք։ Բայց նայեցէք, կ'ըսէ, չըլլայ թէ ձեզմէ մէկը իբր մարդասպան, իբր գող, իբր չարագործ եւ իբր ուրիշին գործին խառնուող ձեւով չարչարուի։ Մէկ խօսքով, չըլլայ թէ դուք չարչարուիք, նեղանաք այս աշխարհի պէս ապրելով։ Նեղացէք, չարչարուէք Յիսուսի պէս ապրելով, պրոբլեմ չէ։ Տէրը իր եկած ժամանակ ձեզ պիտի փառաւորէ։ Բայց չըլլայ թէ դուք այս աշխարհի պէս ըլլաք։ Ստախօս, գող, չարագործ, եւ այստեղ կ'ըսէ ուրիշի բանին խառնուող։ Մենք երբեմն քիչ կը տեսնենք այս իբր մեղք։ Կը սիրենք հետաքրքրութիւնը։ Այդ մարդուն ի՞նչ պատահեցաւ։ Այդ մարդը ի՞նչ ըսաւ։ Այդ մարդուն ետեւէն ինչպէ՞ս է։ Ինչո՞ւ այդ բանը ըրին։ Կը խառնուինք այս կամ այն մարդուն գործին։ Ատի մեղք է։ Խառնակիչ ըլլալը, խառնուիլը, հետաքրքրուած, ամէն բանէն կը հետաքրքրուիս։ Ոչ, քրիստոնեան Քրիստոսով կը հետաքրքրուի։ Շատ բաներու մէջ մի խառնուիր, շատ բան մի պրպտեր, մատդ շատ տեղ մի դներ, քեզ ինչ։ Շատ կարեւոր է այստեղ։ Եւ որ կ'ըսէ, ուրիշի բանին խառնուող, մի խառնուիր ուրիշին կեանքին։ Մենք այսօր ունինք խնդիրներ տարբեր եկեղեցիներու մէջ, հաւատացեալներ, որ կը խառնուին ամէն ինչին, որ իրենց չիյնար։ Իր քեզի ինչ դրացիին, հարեւանին տունը ով եկաւ։ Քեզի ինչ քո քրոջը այս կամ այն հարցը։ Եթէ եկաւ քեզի պատմեց, այո, բայց եթէ չպատմեց, ետեւէ մի վազեր։ Քեզի ինչ, ինչ կը խօսի, ինչ կը մտածէ այս մարդը կամ այն մարդը։ Եթէ պէտք է, կու գան քեզի կ'ըսեն։ Ուրեմն շատ մի վազէք այնտեղ, որ ձեզի չի խառնուիր։ Եթէ քեզի ըսուած է, լսէ, եթէ քեզի չէ ըսուած, մի լսեր, մի խառներ, մի մտնար, այդտեղ սատանայական բաներ կայ։ Ուրիշին բանով խառնուողը, ուրիշին կեանքով խառնուողը, պրոբլեմներ կայ։ Մի խառնուիր ուրիշին կեանքով։ Դուն եթէ մէկ կեանքով կ'ուզես խառնուիլ, Յիսուս Քրիստոսին կեանքը սորվիր։ Հետաքրքրուիր իր կեանքով, իր խօսքով, իր մտքով։ Չըլլայ թէ, կ'ըսէ, ձեզմէ ոեւէ մէկը խառնիչ ըլլայ, չարագործ ըլլայ կամ չարախօս, կամ գող։ Ուշադիր եղէք, հեռու մնացէք։ Եթէ պիտի չարչարուիս իբրեւ քրիստոնեայ, բայց եթէ չարչարուի իբր քրիստոնեայ, թող չամչնայ, հապա ատոր համար թող Աստուծոյ փառք տայ։ Մի նեղանաք կամ մի հալածուիք այդ մարդոցմէ, որ ձեզի կ'անարգեն ձեր մեղքերու պատճառով։ Այդ ձեր պատճառն է։ Բայց եթէ դուն իբր քրիստոնեայ կը հալածուիս, փառք տուր Տիրոջը։ Եթէ կը հալածուիս իբր Քրիստոսի հետեւորդ, փառք տուր Տիրոջը։ Հիմա այստեղ քրիստոնեայ բառը երկրորդ անգամ գրուած է Նոր Կտակարան մէջ։ Առաջինը գրուած է Գործ Առաքելոց 11-րդ գլուխ, եթէ չսխալիմ, եւ այստեղ քրիստոնեան, քրիստոնեայ բառը այդ օրերուն անարգանքի բառ էր, հայհոյանք էր։ Մէկու մը կը հայհոյէին ըսելով՝ դուն քրիստոնեայ ես։ Ըսել է՝ դուն Քրիստոսի այդ, ինչպէս եմ, չակերտեալ, այդ անիծեալ մարդուն հետեւորդն ես։ Այսպէս կը հայհոյէին հաւատացեալներուն, Յիսուսի աշակերտներուն քրիստոնեայ կ'ըսէին իբր հայհոյանք։ Մենք հիմա քրիստոնեայ որ կ'ըսենք, երբեմն պատիւ կ'առնենք, բայց քրիստոնեան հայհոյանք էր այն ժամանակ։ Քրիստոսի հետեւորդները անարգուած էին։ Ուրեմն կ'ըսէ Պետրոս, կ'ըսէ, եթէ թող չարչարուի իբր հայհոյանք քրիստոնեայ, որ իրեն կը հայհոյեն, վնաս չունի, թող չարչարուի։ Թող այդ անարգանքը կրէ, թող այդ հայհոյանքը ունենայ, խնդիր չէ։ Քանի որ քրիստոնեան հայհոյանք է, այդպէս է, ուրեմն թող հայհոյուի Քրիստոսի համար, պրոբլեմ չկայ, կ'ըսէ, Աստուծոյ փառք թող տայ, քանի որ իրեն կը հասկնան, որ ինք Քրիստոսի հետեւորդ է, ուրեմն ինչ մեծ պատիւ է, որ մէկը կ'ըսէ, դուն Քրիստոսի հետեւորդ ես։ Թող չարչարուի, եթէ այդպէս է։ Բայց ոչ իբր անկարգ։ Մէկ խօսքով, քու մեղքդ մարդը թող չի տեսնէ, քու մեղքերդ այնպէս ըրէ, որ մաքուր ըլլաս։ Թող անարգեն քեզի պարզապէս մէկ բանի համար, որ Յիսուսը կը սիրես։ Բայց չըլլայ թէ քեզ անարգեն քու ստախօսութեանդ համար, քու չարախօսութեանդ համար։ Չըլլայ թէ քեզ անարգեն քու խառնիչ ըլլալուդ համար։ Չէ, չէ, չէ։ Եթէ պիտի անարգեն, թող անարգեն, բայց մէկ բանի համար. Յիսուս Քրիստոսի հետեւորդ ըլլալու համար։ Ամէն, յուսամ կը հասկնաք, սիրելիներ, ինչ ծանր էր քրիստոնեաներուն վիճակը այդ ժամանակ։ Եւ ինչ յստակ պէտք է հաւատացեալը իր դիրքը բռնած ըլլար Քրիստոսի հետեւելու։ Եթէ չարչարուի իբրեւ քրիստոնեայ, թող չամչնայ, հապա ատոր համար թող Աստուծոյ փառք տայ։ Այո, հալածանքի օրերը կը մօտենան, կ'ըսէ Պետրոս, այն օրուանէն հալածանք կայ, եւ ես ձեզ ըսեմ։ Այս վերջերս կը կարդամ գիրք մը, որ ամբողջ քրիստոնէութեան պատմութիւնն է։ Եւ ըսեմ ձեզ, որ միշտ առաքեալներու օրէն մինչեւ այսօր, այն մարդիկ, որոնք ուզեր են իսկապէս Քրիստոսի եւ իր խօսքին հետեւիլ, միշտ անարգուած են, մէկ կողմ դրուած են կազմակերպուած ինստիտուցիոնալ եկեղեցիներէն։ Այն եկեղեցիները, որ դարձուած են ազգային եկեղեցի, կազմակերպուած եկեղեցի եւ կամ, ինչպէս ըսեմ, այսպէս, ինչպէս ըսեմ, այո, կազմակերպուած եկեղեցի ըսեմ, ազգային եկեղեցի ըսեմ, այդ եկեղեցիները միշտ անարգուած են այն հաւատացեալները, որոնք որոշած են հաւատարիմ ըլլալ Տիրոջ խօսքին։ Միշտ է եղել։ Պետրոսի այդ խօսքը այսօր ալ կայ։ Այսօր ալ նոյն հարցերն են։ Եւ որ կ'ուզես հաւատարիմ ըլլալ Աստուծոյ խօսքին, շատեր քեզ կը մերժեն։ Շատեր քեզ չեն հրաւիրեր։ Կան եկեղեցիներ, որ ինծի չեն հրաւիրեր, օրինակի համար, որ ես քարոզեմ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ կը խանգարեմ, քանի որ ճշմարտութիւնը կ'ըսեմ, շատերուն համար ատի արդէն լաւ չէ։ Հասկնա՞ք, նորմալ է, միշտ եղած է։ Միշտ եղած է, միշտ ալ պիտի ըլլայ մինչեւ Յիսուսի գալը։ Ուրեմն կ'ըսէ, իսկապէս դատաստանի օրը կը մօտենայ, այն օրուընէ, երբ Քրիստոսի եկեղեցին հալածանքի կը մատնուի Յիսուսի հետեւելու պատճառով։ Եւ անոր համար կ'ըսէ յաջորդ համարը, քանզի ժամանակն է, որ դատաստանը Աստուծմէ տունէն սկսի։ Ըսել է, որ այն վերջին դատաստանը պիտի սկսի այն օրուընէ, երբ Աստուծոյ տունը պիտի անարգուի, պիտի հալածուի դրսիններէն։ Մենք շատ անգամ կը հաւատանք, կը կարծենք, որ Աստուծոյ տունէն, տունին մէջ դատաստան պիտի ըլլայ։ Ոչ, մենք համարը կ'ըսեմ, մենք դատաստանի ժողովուրդ չենք, երբ որ կարդանք Յովհաննու Աւետարանը, ան որ Յիսուս Քրիստոսի մէջ է, դատաստանի մէջ չի մտներ, բայց այս համարը կ'ըսէ, այն ժամանակ որ հալածանք պիտի գայ քրիստոնեաներուն, որ արդէն չեն սիրեր, այդ արդէն նշան է, որ դատաստանի օրը սկսած է, եւ պիտի սկսի, եւ պիտի գայ այդ դատաստանի օրը, այն օրը, որ հալածանքը կը դառնայ յստակ ձեւով քրիստոնեաներուն դէմ, ինչ որ հիմա բոլորովին մենք մէջն ենք։ Քրիստոնէական եկեղեցիներուն դէմ բան մը չեն ըներ, բայց Քրիստոսի հետեւորդներուն, այո։ Լաւ հասկցաք։ Պաշտօնական, երեւալի, այդպէս դիսաբանական եկեղեցիները խնդիր չունին։ Բայց անոնք, որ Քրիստոսի խօսքին եւ միայն խօսքին կը հետեւին, խնդիր ունին։ Եւ դատաստանը օրը կ'երեւնայ իրենց համար, քանի որ հալածանք կայ։ Քանզի ժամանակն է, որ դատաստանը Աստուծմէ տունէն սկսի, եթէ առաջ մեզմէ սկսի, ըսել է, որ եթէ առաջ պիտի երեւնայ, թէ ինչպէս հալածանք կայ քրիստոնեաներին, ճշմարիտ հաւատացեալներուն, հապա անոնց վերջը ինչ պիտի ըլլայ, որոնք Աստուծոյ աւետարանին չեն հնազանդիր։ Աստուած դատաստան պիտի ընէ։ Դատաստանը յստակ է։ Դատաստանը պիտի ըլլայ բաժնելու համար Քրիստոսի ճշմարիտ հետեւորդները այն եկեղեցի ըստուած վիճակներուն մէջէն, ճշմարիտ հետեւորդները եւ հալածողները։ Ես ձեզ ըսեմ, այսօր օրեր պիտի գան, որ քրիստոնեաները չակերտեալ պիտի հալածեն ճշմարիտ Յիսուս Քրիստոսի աշակերտներուն։ Անունով կոչուած քրիստոնեաները պիտի հալածեն ճշմարիտ աւետարանի հետեւորդ աշակերտներուն։ Այսպէս եղած է ամբողջ պատմութեան մէջ։ Ինչ մեծ ցաւեր, մարդասպանութիւններ եղած են քրիստոնեաներուն կողմէն Քրիստոսի աշակերտներուն։ Պատմութիւնը եթէ կարդաք, կրնաք գիտնալ։ Եթէ կ'ըսէ եկեղեցի ըսուած մէջ, քրիստոնէական մթնոլորտի մէջ հալածանքներ պիտի ըլլան մէկը միւսին, Ի՞նչ պիտի ըլլայ աւելի վատ այդ մարդկանց, որ բոլորովին Աստուծոյ խօսքէն հեռու են, աւետարանէն, աւետարանին չեն հնազանդիր։ Եւ նայեցէք, այստեղ յստակ է, Աստուծոյ աւետարանին չեն հնազանդիր, ոչ թէ չեն հաւատար, ոչ թէ չեն ընդունիր, այլ չեն հնազանդիր։ Քոյր, եղբայրներ, քրիստոնեայ, Քրիստոսի հետեւորդ ըլլալը աւետարանին հնազանդիլն է։ Ոչ թէ հաւատալ, որ Քրիստոս կայ, ոչ թէ հաւատալ, որ Աստուած կայ, ոչ թէ հաւատալ, որ աւետարանը շիտակ է, ոչ, ոչ, հնազանդիլ։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիներու մէջ մենք սերտեցինք, ինչ կ'ըսէ։ Եւ Աստուած կ'ըսէ, պիտի պատժէ այդ բոլորին, որ Քրիստոսի աւետարանին չհնազանդեցան։ Ուրեմն հնազանդութիւնը կարեւոր է։ Եւ այդտեղէն կ'երեւնայ ճշմարիտ Քրիստոսի հետեւորդ աշակերտները, անունով քրիստոնեաները եւ անհաւատները։ Գիտէք, երեք տեսակ մարդ կրնանք ըսել։ Անհաւատները, որ կը մերժեն բոլորովին Քրիստոսը, Աստուածաշունչը, երրորդութիւնը, ասոնք աղանդներն են, տարբեր այլ ազգներն են եւ այլն։ Ուրիշ տեսակ մարդիկ կան, որոնք կ'ընդունին քրիստոնէութիւնը, կ'ընդունին երրորդութիւնը, կը հաւատան, որ Աստուծոյ խօսքը ճշմարիտ է, բայց չեն հնազանդիր։ Իսկ երրորդ տեսակի անձեր կան, որոնք ամբողջ էութեամբ Յիսուս Քրիստոսի հնազանդելու համար կ'աշխատին։ Երկուքը դժոխք պիտի երթան։ Վերջինը պիտի երթայ Յիսուսի հետ։ Այս համարը յստակ է։ Անոնք, որ չեն հնազանդիր, ինչ վատ պիտի ըլլայ դատաստանի օրը իրենց։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ չհնազանդեցան։ Անոնք, որ անհաւատ են եւ կը պատերազմին Քրիստոսի հետեւորդներուն, անոնք պիտի տառապին եւ չարչարուին։ Ուրեմն կը մնայ մեզի հարց տալ, թէ մենք իսկապէս կ'ուզենք Քրիստոսի հետ հաղորդակից ըլլալ, իր չարչարանքին եւ իր փառքին։ Եթէ արդարը դժուարաւ պիտի փրկուի, հապա ամբարիշտն ու մեղաւորը ո՞ւր պիտի գտնուին։ Արդարը ինչպէ՞ս կը փրկուի։ Արդարը կը փրկուի Յիսուս Քրիստոսի արիւնով։ Արդարը դժուարաւ կը փրկուի այդ առումով, որ արդարը իր ջանքերով չէ որ կը փրկուի, այլ Յիսուս Քրիստոսի ներգործութեամբ, Սուրբ Հոգիի ներգործութեամբ կը փրկուի։ Եւ այս ողորմութիւն է, որ Աստուած կ'ընէ։ Եթէ արդարը, կ'ըսէ, այսպէս կը փրկուի, ի՞նչ կը մնայ այդ մարդկանց, որոնք մեղաւորներ են, ըսել է չեն ընդունիր, չեն հնազանդիր, կը շեշտեմ, մեղաւորը աւետարանին չհնազանդողն է։ Երկու համարի մէջ յստակ է։ Համար 17-ը Աստուծոյ աւետարանին չեն հնազանդիր, համար 18-ը մեղաւորը ո՞ւր պիտի գտնուի։ Ո՞վ է այդ մեղաւորը։ Աստուծոյ աւետարանին չհնազանդողը։ Սիրելի քոյր, եղբայր, ձեր շրջապատը քարոզեցէք, գացէք սորվեցուցէք, ըսէք, որ հաւատքը չի բաւեր, հաւատքը քեզի պէտք է բերէ հնազանդութեան։ Հաւատք ըսել է, որ Յիսուս կայ, այո, բայց ճշմարիտ հաւատքը նուիրուիլն է այդ Յիսուսին, նուիրուիլն է այդ Յիսուսին, հնազանդիլն է այդ Յիսուսին, աւետարանին խօսքին, սկզբունքին համաձայն քայլելն է, հաղորդակից ըլլալն է Յիսուսի հետ։ Երբ որ նեղութիւն կայ, տառապանք կու գայ, հաղորդակից ըլլալն է Յիսուսի հետ։ Համար 19 եւ կը վերջացնեմ. «Ուստի անոնք, որ Աստուծոյ կամքին համեմատ կը չարչարուին, բարիք գործելով, իրենց հոգիները թող անոնց յանձնեն իրեն հաւատարիմ ստեղծողին»։ Մէկ հատ ալ կարդամ. «Անոնք, որ Աստուծոյ կամքին համեմատ կը չարչարուին, բարիք գործելով, իրենց հոգիները թող անոր յանձնեն իբրեւ հաւատարիմ ստեղծողին»։ Մէկ խօսքով կ'ըսէ, անոնք, որ Աստուծոյ կամքին համաձայն կը քայլեն, Աստուծոյ խօսքին համաձայն կը գործեն, թող յանձնեն իրենց հոգին ստեղծողին ձեռքին մէջ։ Կը հալածուին, կը սպաննուին, կ'անարգուին, ոչ մէկ խնդիր, թող յանձնուին իրենց ստեղծողին ձեռքին մէջ։ Քանի որ մենք որոշեցինք բարի գործ, ճշմարիտ գործ, Քրիստոսի հետ, համեմատ Աստուծոյ խօսքին, չարչարանք կայ, դժուարութիւն կայ, գիտենք, բայց մենք կը յանձնուինք մեզ ստեղծող ամենակարող Հօրը, որ միածին Որդին ղրկեց մեզ փրկելու, մեզ կեանք տալու, մեզ Սուրբ Հոգին տալու եւ մեզ հետ հաղորդակցուելու։ Եւ այդպէս է, որ պիտի կարողանանք դժուարութեան մէջ, նեղութեան մէջ, տառապանքի մէջ հաղորդակից ըլլալ Քրիստոսի հետ ցնծութիւնով, ուրախութեամբ սպասելով իր երկրորդ գալստեանը, փառքի եւ ուրախութեան մէջ Սուրբ Հոգիով լեցուած, այս համարները կը կարդամ տարբեր ձեւերով, Սուրբ Հոգիով լեցուած, նոյնիսկ եթէ մեզ հայհոյեն, մենք պիտի փառաւորենք Տէրը, մենք արդար պիտի քայլենք, գող, աւազակ, այս կամ այն հարցերով չենք զբաղուիր, հապա կը չարչարուինք, եթէ պէտք է հայհոյուինք, կը հայհոյուինք, խնդիր չէ, մենք Աստուծոյ փառք կու տանք ամէն բանի մէջ։ Ինչո՞ւ, քանի որ մենք ստացել ենք փրկութիւնը Տիրոջմէ։ Ինչո՞ւ, քանի որ գիտենք, որ Տէրը պիտի գայ արդարութիւն պիտի ընէ, Տէրը պիտի գայ դատաստան պիտի ընէ, մենք իր դատաստանի մէջ, իր աւետարան հնազանդող մարդ ենք, Յիսուս Քրիստոսի ձեռքերու մէջ յանձնուած, կը քայլենք փառքը տալով միշտ եւ միշտ մեր երրորդութեան Տիրոջը, այո, փառքը եւ պատիւը իրեն թող ըլլայ հիմա եւ միշտ յաւիտեան։ Հալելույա, օրհնեալ ըլլայ մեր Տէրը։ Եկէք մի քանի վայրկեանէն կը վերագտնենք իրար, մտածէք այս խօսքերուն վրայ, կը վերագտնենք իրար։ Այս կեանքս պատերազմ է եւ մենք զինուորներ, մեղքի եւ սատանի դէմ մարտնչում ենք, իրաւ խորամանկ են մեր թշնամիներ, բայց Քրիստոսի պէս մենք զօրապետ ունենք, կանգնիր Յիսուսի համար, ով քրիստոնեայ, քեզի համար ինք համբերեց խաչի վրայ, դու էլ մի վախիր, այլ Տիրոջդ համար կանգնիր եւ եղիր քաջ վկայ։ Բաց է քեզ համար Աստուծոյ զինարան, նա կը հագցնէ քեզ իր արդարութեամբ, կը դնէ գլխիդ սաղաւարտ փրկութեան, եւ մէջքդ կը կապէ իր ճշմարտութեամբ, կանգնիր Յիսուսի համար, ով քրիստոնեայ, քեզի համար ինք համբերեց խաչի վրայ, դու էլ մի վախիր, այլ Տիրոջդ համար կանգնիր եւ եղիր քաջ վկայ։ Արթուն կենալով եւ աղօթք անելով, մեր բոլոր զէնքերը մնան միշտ փայլուն, եւ աճենք օրէցօր Աստուծոյ խօսքով, եւ նրա շնորհքով կը լինենք հաստատուն, կանգնիր Յիսուսի համար, ով քրիստոնեայ, քեզի համար ինք համբերեց խաչի վրայ, դու էլ մի վախիր, այլ Տիրոջդ համար կանգնիր եւ եղիր քաջ վկայ։ Անթիւ փորձութիւն կայ մեր ճանապարհին, սակայն ամէնին Յիսուսով կը յաղթենք, եւ այս օրերում լինենք հաւատարիմ, եւ Յիսուսի փառքը վերջում կը տեսնենք, կանգնիր Յիսուսի համար, ով քրիստոնեայ, քեզի համար ինք համբերեց խաչի վրայ, դու էլ մի վախիր, այլ Տիրոջդ քաջ վկայ։ Փառաւորուի Տէրը, այո, կանգնիր եւ եղիր քաջ վկայ իր փառքին համար, հալելույա, սիրելի քոյր եղբայրներ։ Օրհնեալ է մեր, եկէք մի հատ աղօթենք, եկէք այս խօսքերուն վրայ Յիսուսի անունով, Հայր, կ'աղօթենք, որ մեզ օգնես հալածանքի դժուարութիւններու մէջ մենք մնանք քաջ վկայ։ Մեր միաբանուած եկեղեցիին մէջ, քոյր եղբայրներ միաբաց, իրարու հանդէպ բարձրացնելով երկնային օրհնութիւնը։ Զօրացուր անոնք, որ լսեցին, ով Տէր, Սուրբ Հոգիով իրենց սրտին մէջ երկնայինը լեցուր, որպէսզի կարողանան հասկնան, ով Տէր, մեր կեանքի նպատակը, քեզի հետ ըլլալ յաւիտեան, հաղորդակից քո ցաւերուն, այո, բայց հաղորդակից նաեւ քո փառքին։ Օրհնելով օրհնէ ամէն մէկը, դուն փառաւորուիր, հիմա եւ միշտ յաւիտեան, հալելույա, ամէն, ամէն եւ ամէն։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, շնորհակալ եմ, որ միացաք մեզի։ Այս սերտողութիւնը, ինչպէս գիտէք, քիչ յետոյ պիտի անցնի YouTube-ի վրայ, մեր կայքէջի վրայ, եւ կրնաք հետեւիլ, տարածել ուրիշներուն, YouTube-ի վրայ կրնաք երթալ իսկապէս, այդտեղ մեր ամբողջ սերտողութիւնները այդտեղ են, քարոզներ կան այդտեղ, 15-20 տարուայ ծառայութիւններ կան։ Գացէք մեր Խօսքը.tv, ինչպէս կը տեսնէք ետեւս, Խօսքը.tv, այդտեղ որ երթաք, ամէն ինչ կայ։ Գացէք, այցելեցէք, նայեցէք, առէք, օգնեցէք, իսկ YouTube-ով կրնաք տարածել ձեր չորս կողմիններուն։ Տէրը ձեզ շատ օրհնէ, մենք ժամադրութիւն կու տանք, եթէ Տէրը կամի, գալ չորեքշաբթի, նոյն ժամուն, նոյն ալիքին վրայ։ Եղէք օրհնուած, խաղաղութեամբ, բարի օրհնուած գիշեր բոլորին։ Ցտեսութիւն։